ve büyük emekleri var bu projeyle ilgili olarak. Tabii ki paydaşlar olmadan bu sergi gerçekleştirilemezdi. Bu paydaşlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflar İdaresi, Milli Arşiv ve Araştırma Dairesi, Yakın Doğu Üniversitesi Büyük Kütüphanesi ve Profesör Doktor Keith Lowry'di. Atladığım yoktur umarım. Serginin arşivi öncelikle Nazif Bozatlı Vakıflar Dairesi, Milli Arşiv ve bizim kütüphanemiz tarafından ve Keith Lowry'nin kişisel arşivinden derlendi. Raflarda bekleyen tarih gün yüzüne çıkarıldı ve büyük bir titizlikle restorasyon sürecinden geçirilerek bunlar izleyicisiyle buluşturuldu. Bu belgesel projesine İletişim Fakültesi de dahil edilerek serginin tüm süreci belgelenerek ölümsüzleştirildi. Böylece artık serginin araştırma süreci, Kıbrıs'ın haritaları ölümsüz bir belge oldu. Her aşamasında, her noktada var olan bir gözlemci olarak şunu söyleyebilirim ki toplumumuzda tarihine sahip çıkmaya hazır bireyler var. Bu konuda artık gözümüz arkada kalmayacaktır diye düşünüyorum. 28 dakikalık bir belgesel ortaya çıktı. Birazdan izleyeceğiniz belgeselde çok büyük emekleri olan kişiler var. Çekim sürecinde, çekim sonrasında büyük emekler var. 28 dakikanın ötesinde bu emekler. Öncelikle yönetmen Tamer Deribe, daha sonra Emre Karahasan'a, Hakan Karahasan'a, Gamze Anıl'a, Serdar Saygı'ya, İrfan Gelengül'e, Abdullah Sayar'a, sayın konuklar, öğrenciler, hocalarım, bu belgeseli izlemek için geldiğiniz için hepinize buradan gerçekten teşekkür ediyorum. Bu belgesel Yakın Doğu Enstitüsü'nün bebeğidir. Fikir, konsept Yakın Doğu Enstitüsü'nden Erhan ve Umut arkadaşlar tarafından bana iletildi. Geçen hafta bir müzik klibinin açılışında bulundum, çektim. Rast grubunun klibini bu hafta Kral TV'de oynayacak. Bugün bu belgeseli açıklıyoruz. Televizyonlarda ve ümit ediyoruz Türkiye'deki İSTV'de oynayacak. Önümüzdeki haftada Londra'da International Film Trust'ın kod adı Venice filmini Director's Cut olarak yeniden kestim. Onun galası olacak. Yani 10 günde bir belgesel, bir sinema filmi, bir müzik klibinin açılışında konuşma yapıyorum ve yapacağım içerisinde. Benim için böyle günler heyecanlıdır. Diğer günlerde pek Gülsüm Hanım bilir, pek protokollerde falan filan bulunmayı pek sevmem. Ama açılışlar bizim için doğumdur. Sancılıdır, eleştiriler her zaman olur. Ama hepsini çok seve seve almayı tercih ediyoruz. Sessizlik yerine beğenilmeyen taraflarını duymak bir yönetmen için en güzel şeydir. Burada bu belgeselin yapılması için katkı koyan herkese teşekkür ediyorum. İsterseniz 28 dakika karşımda söyleyeyim. 28 dakika ulaşabilmek zor oldu. Yaklaşık 4 saatlik çekimin sadece 28 dakikasını size sunuyoruz. Gerçek dolu dolu bir belgesel olabilmesi için 4 saatlik çekim, 5 saatlik çekim yetmiyor. En az bir 20 saatlik bir çekimle ancak 45 dakikalık rahat edeceğimiz bir belgesel çıkarabiliriz. Ama bu 28 dakikalıkla festivallere
konuşmalarından dolayı tekrar teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Nazif Bozatlı'yı kürsüye davet ediyorum. Değerli dostlar, sevgili öğrenciler, biz bir harita sergisi yaptık ama bu harita sergisi, başlangıçta harita sergisi diye bir şey aklımızda yokken ortaya çıktı. Benim bir fotoğraf arşivim var. Değerli dostlarım Umut Koldaş hocamla geldiler bir gün bendeki fotoğraflara bakarken evde tesadüfen orta yerde duran bazı haritalar gördüler. İşte bunlar ne? İşte bunlar Admiralty'nin, yani İngiltere Deniz Bakanlığı'nın 1927'de yaptığı çok önemli bir, yani gerçek kopyası zor bulunan, herkesin özellikle fotokopiyle iddia ettiği haritalardı. O haritalara sahip olduğum bölgede dediler ki biz bir harita sergisi yapalım. İşte Yakın Doğu Üniversitemizin 25. yıl dönümü için çok güzel bir isim, tarihe sahip çıkıyoruz diye bir mottoyla çıktılar. Ve ben elimden geleni yapabileceğimi söyledim. Sonra bazı görüşmelerden sonra İstanbul'da Profesör Heath Lowry'nin bir koleksiyonu olduğunu öğrendik. Oradan bazı haritalar sağ olsunlar bize emanet ettiler. Milli Arşiv ve Araştırma Dairesi'nin müdürü Gökhan Şengör, arşivin kuruluş yasasına aykırı olmasına rağmen Cumhurbaşkanı'ndan izin alarak orada haritaları çıkardı. Vakıflar İdaresi'nden sevgili kardeşim Mustafa Kemal Kasaboğlu bütün arşivini vakıflarını taradık. Oradan bazı çok enteresan haritalar buldum. Benim arşivimdeki haritaları bir araya getirdik. Burada sevgili kardeşim Emre ile sizin büyük kütüphanenin elindeki haritaları elden geçirdik. Ve sevgili dostlar öyle muhteşem haritalar bulduk ki sergilediğimiz haritaların birçoğu uniktir. Yani yeganedir. Dünyada bir tane, aynısından bir tane yok. El yapımı, manuskript haritalar bulduk. Tabii bunları bulunca da çok sevindik ama haritaların kondisyonları kötüydü. Yani yırtıktılar, rutubet almışlardı, buruşuktular, parçalanmıştı bazıları ve Yakın Doğu Üniversitesi ile Milli Arşiv ve Araştırma Dairesi harika bir çalışma ortaya koydu. Biz bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdik. Biz bu haritaları onardık. Bunlar uzun bir süre daha yaşayabilme kondisyonuna ulaştırıldı. Ki bence yaptığımız, yani sergi ne kadar başarılıysa, sergi öncesindeki bu kurtarma operasyonu da o kadar önemli bir başarıdır. Bu yüzden buna katkı koyan bütün dostlarıma burada tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Daha sonra serginin hazırlığı başladı. Kolay değildi. Salon tahsisinde bazı şeyler çıktı. Sergileme elemanlarında ama hepsini inanılmaz bir gayretle ve çok çalışarak, harika bir çabayla, başta Umut Koldaş hocamla ve Emre Karahasan'la, İletişim Fakültesinden çok değerli kardeşlerim Gökçe Keçeci Şekeroğlu, Gamze, harika bir çalışma ortaya koyduk ve sergi açtık. Sergi çok büyük ilgi gördü. Şu kadarını söyleyeyim, Rum tarafından çok fazla insan geldi. Kıbrıs'ta malum üniversiteler arası bir rekabet var. Girne Amerikan Üniversitesi'nin çıkardığı bir gazete var. Orada tam sayfa bizim sergiden bahsedildi. Yani bu da enteresan bir şeydi. Rum tarafındaki RIK, yani devlet televizyonu 45 dakikalık bir belgesel yayınladı bizim sergimizle ilgili. Rumca altyazılı, Türkçe. Yani bunlar benim küçümsenmeyecek şeyler. Bütün bunların üzerinde tabii sergi kapandı, 6 ay geçti. Ben burada bazı kardeşlerimizin, arkadaşlarımın adına tanımayabilirim. Onlara da çok teşekkür borçluyum. Bu serginin kahramanları onlar. Ve şimdi bunun sonucunu göreceğiz. Ben de merak ediyorum. İnşallah iyi olmuştur. Ama güveniyorum. Ben iyi olduğundan muhakkak güveniyorum. Ve bu belgesel birkaç ülkede gösterilmesi konusunda benim de bazı girişimlerim oldu. İnşallah daha bize ses getirecek bir sergi olacak. Bu tarihe sahip çıkması Yakın Doğu Üniversitesi'nin bundan sonraki bazı başka projelerle de inşallah devam eder. Bize de görev düşerse geliriz, sırtımıza alır, taşırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bu projeye katkı koyan bütün dostlarıma, ben tek tek isim saymaya kalkarsam birazcık filmin başını kaçırırsınız veya biraz uzun sürer diye hepsini saymıyorum ama çok harika bir ekip çalışması yapıldı. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Konuşmalarından dolayı Sayın Nazif Bozatlı'ya çok teşekkür ederiz.
Ve şimdi de birlikteliğimizin asıl sebeplerinden biri olan Kıbrıs Haritaları belgeselinin gösterimi var sırada. Hep beraber gösterimi izliyoruz. Bilmediğimiz yerleri görmemizi sağlayan, gitmediğimiz şehirleri bizlere gösteren, tarihin tozlu raflarında kalan, unutulanları bilmek için hep ihtiyaç duymuşuzdur haritalara. Yakın Doğu Üniversitesi olarak kaybolan tarihi yeniden gün ışığına çıkarmak amacıyla geçmişte basılmış veya çizilmiş haritaların izini sürerken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Arşiv ve Araştırma Dairesi ilk durağımız Yakın Doğu oldu. Üniversitesi'nin 25. yıl dönümüyle ilgili bir bizi etkinlikten bir tanesi olarak bir eski Kıbrıs haritaları sergisi düşünüldü. Eski Kıbrıs haritası deyince malum bütün eski Kıbrıs haritaları bozuktur. Yani Kıbrıs'ı doğru yansıtmaz ama bir tane harita yapılmış burada biliyorsunuz. Kitchener'ın haritası. Sizin arşivinizde Kitchener'la ilgili çok fazla bilgi alabileceğinizi, onun haritasının ilk baskısının çok iyi durumda olmasa da sizde olduğunu biliyorum. Ama sizdeki iyi baskıdan siz bütün araştırmacılara, bütün kütüphanelere yardımda bulundunuz. Evet. Biz onun orijinalini eğer lütfederseniz görmek isteriz. Kitchener'la ilgili bize başka neler gösterebilirsiniz? Lefkoşa ve Palmanova arasındaki benzerliklere daha çok yoğunlaşıp diğer haritaları ve mekanları araştırmaya devam ediyoruz. Girne Kapısı ya da İtalyanca adıyla Porta del Provveditore yani Vali Kapısı. Ünlü Kıbrıs araştırmacı Kevork Keşişyan'ın Lefkoşa adlı kitabında da belirttiği gibi Girne Kapısı 1567 yılında tamamlanmış olup gün doğumunda açılıp gün batımında kapanmaktaydı. Kapının son bekçisi Horoz Ali lakabıyla bilinen kişidir. Girne Kapısı mevcut görünümüne İngilizlerin 1931 yılında şehri araç trafiğine açması sonucu şimdiki halini alır. Günümüzde bina, Turizm Enformasyon Bürosu olarak kullanılmaktadır. Lefkoşa ve Palmanova arasındaki benzerlikler, özellikle İtalya'da Venedik dönemi üzerinde yapılan birçok çalışmada belirtilmiştir. Lefkoşa surlarının yer yer tam olarak belirtilmemiş olmasının aksine, Palmanova'da bu aksaklıkların olmadığı ve netice olarak Venedik askeri mimarisinin en güzel örneklerinden birisi olarak gösterildiği bilinmektedir.